Биэриини көрөҕүт. Биэриини иилээн-саҕалаан ыытабын мин Алина Николаева. Күнү көрөөччүлэр биэриибит сыалынан-соругунан буолар идэ туһунан өйдөбүлү үөскэтии, идэ арааһын билиһиннэрии, идэҕэ интэриэһи көбүтүү буолар. Онон араас идэ идэлээх дьону кытта ыйга биирдэ бу биэриибитигэр көрсүөхпүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Александр Иванович Антонов. Бары билэрбит курдук, кини улууспутугар биллэр-көстөр урбаанньыт, ол курдук фотографирование уонна полиграфия өҥөтүн оҥорор прохода тэрилтэ салайааччыта. Үтүө күнүнэн, баһаалыста бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэр эрэ. Үтүө күнүнэн Алина, үтүө күнүнэн көрөөччүлэр. Мин аатым Александр Антонов диэн, Прохода диэн дьоҕус тэрилтэлээхпит. Бэйэм Үөһээ Бүлүүгэ төрөөбүтүм, улааппытым, кэргэннээхпин, икки оҕолоохпут. Оскуолаҕын бүтэрэн баран ханна үөрэнэ барбыккыный? Мин бастакы нүмердаах оскуолаҕа үөрэммитим, 2001 сыллаахха бүтэрэн баран Саха государственнай университетыгар саха тылын салаатыгар нууччалыы сахалыы тылбаас диэн идэҕэ үөрэнэ киирбитим. Эн оҕо сылдьан туох буолуоххун баҕарар этигиний? Оҕо сылдьан оттон туох тоҕо эрэ летчик буолуохмаары ол өйдөбүлүм билин да хаалан хаалбыт. Ол кырамар летчик буолбат. Эн оҕо сылдьан туох буолуоххун баҕарар этигиний? Аһа. Билигин эн профотаны арыйан үлэлэтэ сылдьаҕын, эйиэхэ туох идэлээх дьон үлэлии киирэллэрий? Биһиэхэ бастатан туран аһаамай главный дизайнер үөрэхтээх буолуохтара наада, компьютер билиэхтэрин наада. Онтон, конечно, биһиэхэ ону идэлээх үлэһиттэрдээхпит. Дизайнер, верстальщик, графический дизайнер. Онтон холобура биһиэхэ холобура билбэт холобура программаны билбэт, иин холобура үлэһит кэллэҕинэ барытын үөрэтэн көрдөрөн биэрэбит. Ону холобура биһи холобура үлэһит ыларбытыгар ону графический дизайнер диэн холобура тарбахха баттанар ахсааннаах дьоннор бааллар. Ону мин холобура оҕолорго этиэм этэ, бу билиҥҥи идэҕитин эрдэттэн талан, бэйэҕит ыскыаххытын билэн, тугу сөбүлүүргүтүн холобура эһиги сүрэххит туохха хатарын билиэххитин наада. Ол курдук холобура мин бу үөрэхтэр оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго эбэтэр ханнык үөрэххэ туттарса киириэхтэрин баҕарар оҕолорго холобура сүбэлиэм этэ. Билигин холобура IT-технология сайдан турар, компьютер сайынна, билигин барыта онлайн буолуоҕа. Ол иһин холобура инникитин холобура графический дизайнер диэн үөрэххэ киирэргитин ыҥырыам этэ. Оттон ол үлэни, ол үлэҕэ, ол идэни таллаххытына, холобура сыыһыаххыт суоҕа, холобура инникитигэр барытын үчүгэй буолуоҕа диэн. Туох сыалтан урбаанньыт буоларга санаммыккыный? Мин санаабар наһаа ыарахан үлэ. Оттон үлэ барыта чэпчэки буолбатах, үлэ, үлэ барыта ыарахан буолар. Диэхинигин, а так мин холобура үөрэхпин бүтэрэн баран 2001 сыллаахха манна уустаайы үөһэбилэ хаһыакка үлэлии кэлбитим, корреспондентынан кэлбитим. Ол холобура ол хаһыакка үлэлии сылдьан 5 сыл үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьан араас дуоһунаска барытыгар үлэлээбитим. Корреспондент этим, верстальщик, фотокорреспондент, охранник, туох баар дуоһунаска барытыгар үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьан ынырык элбэх опыт ылбытым. Барытын билэн, көрөн, Диэн бараммын хайаабытым. Өссө тугу эрэ айбыт, тугу эрэ толкуйдаабыт, холобур, ис кыам аһара таһынан барар. Ол иһин толору ыллым даҕаны урбаанньык буолар эбит диэбит. Аны ол курдук барбытым уонна туспа бэйэм үлэлээн киирэн барбытым. Чуолаан тоҕо хаартыска эйгэтин таллын? Ити эппитим курдук көрүлүү дьон холобура хаартысканан дьарыктам дьарык фотокорреспондент диэҥҥэ анаабыттара мин онно холобура хаартыска өссө эбии сайдан биэрбитим. Ол иһин ол да иннигэр холобура студияны да сылдьан, оскуолаҕа да сылдьан холобура фотоаппарааппын ыта сылдьан барыларын хаартыскаҕа түһэрэр идэлээх этим, уонна айылҕаны түһэрэр этим. Бастаан саҕалыыргар туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Бастаан саҕалыырга ыарахаттар биллэн турар баар бөҕө буоллахтара дии. Ол саҕана холобура эмиэ бастаан саҕалыырга холобура хаскаҕа түһэргэ холобура фотоаппарат наада, компьютер наада, бэчээттэригэр принтер наада. Ону холобура барытын ыларга онно элбэх харчы наада этэ. Ол саҕана холобура мин холобура 100 000 кредит ылбытым. Ол хаҕан миэхэ ынырык элбэх харчы этэ. Ол ону кредит ылан бараммын күүстээхтик үлэлээбитим, онтон түүннэри күнүстэри утуйбахтаҕым ол кредиппин саҕарым. Ол кэмигэр саппыппыт, олор үчүгэй үлэлээн саппытым. Онно сокуону билиэххэ наада, элбэҕи көрүөххэ наада. Үлэҕин сөбүлүүгүн дуо? Үлэбин сөбүлээн бу. Түүннэри күнүстэри да үлэлиэхпин сөп. Командировкаҕа бардахпына, ханнара атын сиргэ оҕуруу үлэлии бардах, инньэнэ бардахпына, илиим түһээн кэлэр. Баран тугу эрэ үлэлээбит киһи, тугу эрэ гыммыт киһи диэн холобура үлэлиэхпин баҕарабын. Ол иһин үлэбин сөбүлүүбүн. Наһаа элбэх хайысхалааххын. Саҥа дьиэбэр хантан хайдах буолаҕытай? Саҥа дьиэни онтон-мантан барытыттан булабыт буолар. Киинэттэн даҕаны, журналтан, хаһыаттан, но в основном интернет ситимиттэн булабыт. Инстаграмы, Инстаграмы киирэммит идеялабыт, онлайн уроктарга үөрэнэбит. Уонна оттон туох биһиэхэ эмиэ саҥа идеялары биэрэр биһиэхэ клиеннарбыт буолаллар. Клиеннар холобура кэлэн этэр миэхэ маннык наада, инник наада диэсэ, ону биһи холобура араас утутун ылабыт, ону оҥоробут, онуттан хаҥа сүүрээн киллэрэбит. Саҥа дьыл чугаһаата, эһиги туох саҥа өҥөннөн улууспут олохтоохторун үөрдээри сылдьаҕытый? Кырдьык хаҥа дьылбыт буолара биир эрэ хаалла, барыгытын кэлэн хаҥа дьылынан эрдэлбитин. Оттон биллэрин курдук биһи сылын аайы Саҥа дьыллааҥҥы фотозона оҥорон бэлэхтиибит бу Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторугар. Онон сылын аайы холобура клиеннарбыт элбээн иһэллэр, өҥөр элбэх кэлиити кэлэн дьиэ кэргэнинэн түһэр. Холобура фотозонабытын бэҕэһээ холобура өрүллээх түүннэр күнүстэри оҥорон бүтэрдибит. Онтон бүгүн хассын иккис зонабытын оҥоруохпут. Ол курдуктан дьиэ кэргэҥҥитин кытта кэлэн, табаарыстаргытын кытта кэлэн, холобура биһиэхэ кэлэн хаартыскаҕа түһэҥҥит өйдөбүнньүк хаалларыахпытын сөп. Оттон маны таһынан бааннар бэчээттиир оборудование ылбыппыт. Ол холобура хаҥа дьылга билигин холобура хас биирдии дьиэ кэргэн фотозона оҥостор, онно холобура фотозонаҕа аналлаах бааннардары бэчээттиэхтээхпит. Бу маны таһынан Праздник диэн маҕаһыыннаахпыт. Ол маҕаһыыннартан араас дьэрэкээн саҥа дьыллааҥҥы табаар, бэлэх бөҕөтө кэллэ. Бэлэх көрдүүр буоллаххына биһиэхэ кэлээрин, быһааран, көрдөрөн биэриэхпит. Маннык өйдөбүл баар дии, ол кыра сылдьан тугу оонньуур да улааттаҕына оннук идэни талар диэн. Эн оҕо сылдьан туох буолуон буолан оонньуур этигиний? Мин дьоннорум эт кэпсииллэринэн убайдарбын, эдьиийдэрбин кытта кыраһан дьон хайыыр үһүбүн маннык былыргы фотоаппарат ылар эбиппит, пленочнай фотоаппарат ылан хаартыскаҕа түһэрэр үһүбүт уонна хараҥа куска киирэн бэчээттиир үһүбүт. Мин ону үчүгэйдик улаханнык үрдээппин отой кыраһан дьон онно күнү быһа фотоаппарат тутан баран дьон ол иһин ити этиигэ мин хайдах итэҕэйэбин бу кэлин биирдэ оннук диэбиттэрэ. Онтон биирдэ туохха бардым детсадка выпускниктары хаартыскаҕа түһэрэн ровно воспитатель маленький көрбүт воспитатель кыраһыттахтын аны этэр о Саша мин эйигин маннык үлэһит буолуоҕа дии санаабытым диир тоҕо диибин аны биһиги холобура оҕо кыра эрдэҕинэ хайдах тугунан оонньуур ол оннук улааттаҕына оннук буолар диэбитим Ото тоҕо именно мин диэтэҕим да этэр Күнү быһа наһаа бэрээдэктээх дии Ымырк режимы тутуһар үһүбүн, биир сиргэ олоробун, үөрэт-түөрэт буолар үһүбүн, күнү быһа хартыына көрөн таххар үһүбүн. Ону бу этиигэ олоро сөбүлэһэбин, мин оруннаах эбит. Арай эн билигин аптаах палочкалааҕым буоллар атын идэни талыаҥ этэ дуо? Талыам суох этэ, мин үлэбин сөбүлүүбүн. Бу холобура бу мин үлэм мин ис санаабынан, мин өйбүнэн санаабынан бу үлэбин холобура таптаан тураммын үлэлиибин. Оттон онно творческай киһи быһыытынан ону-маны айыахпын, тутуохпун баҕарабын. Быйыл республикатааҕы «Семейный бизнес» диэн күрэххэ кыттан кыайыылаах аатын ылбыккыт. Бу туһунан кылгастык кэпсээ эрэ. Сөп. Бу балаҕан ыйын, бу сыл балаҕан ыйыгар Дьокуускай куоракка бараммыт. Семейный бизнес диэн форумҥа кыттан кэллибит. Ол орто дойдуга ааспыта. Ол онно уопсайа 35 тэрилтэ баар этэ, республика үрдүнэн. Дьэ онно араас тэрилтэ баратылар. Иин араас тэрилтэ, маҕаһыын, оннук улахан маҕаһыыннаах тэрилтэ дьоннор бааллар. Грузоперевозки, чайнойдаах, араас бары баар. Күүстээхтэн күүстээхтэр бааллар этэ. Ону таһынан өссө иккис, үһүс поколениеларын холобура маннык дьоннор үлэлииллэр, онтон оҕолор үлэлииллэр. Ол курдук бары диэн бизнестаах дьоннор бааллар. Дьэ онно биһи тиийэн бараммыттар салынныбыт. Биһи наһаа кэйиһиэхпит, тиксиһиэхпит эбит быһылаах диэн Оттон кытыннарбыттара, оннук маннык оонньообуппут, хайаабыппыт, задание биэрэллэр дуо. Ол 35 куорат тэрилтэттэн биһи аҕыс иһигэр киирэммит кыайыылаах аатын ылбыппыт уонна бу ахсынньыга Москва куоракка барар путевканан наҕараадаламмыппыт. Бу ахсынньы 21 күнүттэн 25 күнүгэр дылы Москва куоракка баран, бүтүннүү Россиятааҕы форумҥа баран кыттыахтаах. Бу Саха сириттэн аҕыс эрэ тэрилтэ барар. Онтон бу улахан биһиэхэ ситиһии буолар. Ону салгыы биһи Үөһээ Бүлүүбүт чиэһин көмүскүү Москваҕа барыахпыт. Эн оҕолорун үлэҕэр көмөлөһөллөр дуо? Ини оҕолорбут үлэбитигэр көмөлөһөллөр, көмөлөһөллөр бөҕө баар. Кыра эрдэхтэриттэн көмөлөһөллөр. Кыра туох эрэ маннык копия, туох илии-атах буолаллар ону хайаан даҕаны көмөлөһөллөр, көмөлөһүннэри даҕаны оннуттан улааттахтарына биир туох эрэ биһи бизнеспытын салгыы хайыннарыахтара диэххэ Фотосет кэмигэр умнуллубат түгэннэр баар буолаллар дуо? Баар буолаллар, элбэх. Но мин холобура хас бу хаартыскаҕа түһэрбит киһим дуу, айылҕа дуу, ханна сылдьан түһэрбит киһим мин харахпар хаалан хааларсым. Ол иһин онтон үлэбэр кэлэннэр көрдүүллэр олор 2-3 сыл буолан баран мин хаартыскабын ылаары гынабын диэн баар да иһи архив Ону сразу өйдүүбүн, ону баар диибин, ону булан баран ылан биэрэбин. Онтон хороҕор Ардыгар умнан кэбиһэҕин сөп. Аны холобур киһи төбөтүгэр наһаа элбэҕи тутан кэбиһэн ону ол ыарахан буолар. Но иһин биир барыларын өйдүүбүн. Инникитин туох былааннааххытый? Инникибит, инникитин былааммыт элбэх, кэҥиир санаалаахпыт, өссө здание тутан, өссө кэҥээн, сайдан. Бу эппитим курдук холобура Эһиги оҕолор холобура биһи кэҥиир буоллахпытына биһиэхэ элбэх кадр наада буолуоҕа. Холобура дизайнердар наадалар, компьютерщиктар наадалар. Ол иһин холобура бу инник холобура биһиэхэ сөптөөх курдук үөрэххэ үөрэннэхпитинэ биһи эһигини икки илиибитинэн үлэ ылыахпыт, холобура кэҥиэхпит, сайдыахпыт, үөһээ бүлүүбүт туһугар үлэлиэхпит. Саҥа дьылгытан хайдах көрсөҕүтүй? Саҥа дьылбытын там дьиэ кэргэнинэн холобура көрсөбүт. Холобура биһи холобура урбаанньык диэн холобура түүннэри күнүстэри үлэлиир киһи. Холобура иллэҥ кэмин оннук наһаа суох буолар сөп. Ол иһин холобура биһи ахсынньы 31 күнүгэр үлэлиибит. Уонна холобура алтаҕа үлэлээн баран хаҥа дьылытан хаалбыт. Уонна дьиэ кэргэнинэн көрсөбүт. Тохсунньу биир күнүгэр сынньанабыт. Тохсунньу иккис күнүттэн үлэлээн киирэн барабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү ыалдьыппытыгар махтанабыт. Эйэҕэ сутугул санатабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы улууспутугар профото тэрилтэ салайааччыта Александр Иванович Антонов. Инникитин даҕаны өссө таһаарыылаах үлэни-хамнаһы бары үтүөнү эрэ баҕарабыт. Үлэ барыта үчүгэй, идэ барыта бочуоттаах, туох үлэһит буоларым Бэйэбититтэн тутулуктаах диэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, аныгыс эфир аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри Көрсүөххэ диэри.